Mơsăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing tơdron ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai mơsăn mâo bruă čang rơtlê biă kơ tơlơi Dêga lăng tap ngư drei. Tui si drei ƀuh anŭn 1 Kôrintô 13, êlan 13. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, lĕ tơlơi khăp, ƀiădah biă mă anŭn prŏng tơlơi khăp. Snăn ayŏng amai adơi drei, msĕ si lu ayŏng adơi drei dôk ti ta Thái Lan anai, dôk ti lăn tap ngư dih, Tây Nguyên dih. Nao krư̆ kơđăl. Tơlơi nao krư̆ kơđăl lăng kơbiă mơ̆ng mâo tŏ ƀlĕ biă lăm jan mơ̆ng ƀu mâo. Mơ̆ng ƀing Mi dih. Si ngă mơ̆ng Mi dih. Hrơi pluh tuh pơphao kơtuang msĕ mơh, hrơi mơ̆ng Mi dih mơh. Snăn ƀing ih kơnơ̆ng ñu pia msur đôč. Brơi ayŏng adơi ƀơi Việt Nam dih ngă đôč, laih anŭn tŭ tơlơi kơnap mơñai đôč. Ƀiădah trách nhiệm, ih ƀu mâo trách nhiệm ôh, tơlơi anŭn hoàn toàn ƀu djơ̆ ôh. Kâo laĭ kơ pô kâo sẵn sàng, kâo sẵn sàng mlei kơ djuai ana drei. Ih ƀuh mơi dôk ti Thái Lan anai, ih Thanh Iban, Siu Wiu, kâo pô, Non Ksơr, laih anŭn Marana, laih wơ̆t ih Kuñ dôk sang mơnă war msĕ mơh. Ñu sẵn sàng mlei kơ yua čang ala Dêga ala tap ngư drei mâo tơlơi hơdip khul hơjăn. Ƀiădah ƀing ih ƀơi dih anŭn, ih phải mâo trách nhiệm. Si kơ trách nhiệm ih, ih phải ñu pia ru tơlơi prăk biang, ru kơ tơlơi blŭ dôk sang mơnă war. Tơdah ih kơnơ̆ng brơi đôč, ngă đôč, jing tơlơi mơi ngă anai jing mơi djai đôč đač. Tơdah arăng krư̆ kơđăl mơi msĕ si Kuñ Ƀuôn Dap, msĕ si lu pô mkăn, msĕ si ti Việt Nam dih, Ivo, lĕ Y Krăč, laih anŭn Nay Blang, tơlơi krư̆ anŭn jing ai mang đôč. Snăn yơh ơ ayŏng adơi dôk ƀơi čar Mi dih, đơ phung djă akŏ, brơi ih jing gum jing sa wĕ. Tui si kơ ƀuh anŭn jăm ja kơ ñu lĕ. Jai ti ih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh ang đăm yap mthê mthê ôh. Drei jing sa. Tui si 1 Kôrintô 12, êlan 20, wơ̆t kơ êlan 26. Ñu čih klă laih. Wơ̆t kơ Malaki, kơđĕč 2, êlan 10 msĕ mơh. Tơdah ih ƀu tin ôh kâo dlăng hră. Tơlơi đaŏ, ƀiădah kâo mâo, ƀiădah chức vụ, Yuăn pia chức vụ, Yuăn pia mục sư hay là thầy truyền đạo kâo ƀu mâo ayŏng amai adơi. Ƀiădah kâo dlăng hlăm tơlơi Malaki, kơđĕč 2 êlan 10 hlâo. Laih anŭn kơ truh kơ 1 Kôrintô kơđĕč 12 êlan 20, truh kơ êlan 26. Malaki hlâo. Kâo mă hlăm Malaki, anŭn đe pia Malaki kơđĕč 2, êlan 10, ñu čih tui anai. Amâo djơ̆ hĕ jih jang drei mâo kơnơ̆ng sa čô Ama, amâo djơ̆ hĕ kơnơ̆ng sa čô Aê Diê yơh. Rih drei laih. Djơ̆ mơ̆ hĕ. 1 Kôrintô kơđĕč 12, êlan 20, 26. 1 Kôrintô kơđĕč 12, êlan 20, 21. Snăn mâo lu kơdriêk ƀiădah kơnơ̆ng mâo sa asei mlei. Ih thâo săng mă tơlơi anŭn hă? Laih anŭn, êlan 1 Kôrintô kơđĕč 12, êlan 26, ñu čih snei. Tơdah sa kơdriêk mâo tơlơi kơnap mơñai, jih jang kơdriêk mâo tơlơi kơnap mơñai mbĭt. Ƀiădah sa kơdriêk mâo tơlơi mpŭ, jih jang kơdriêk mâo tơlơi mơak. Pơ Rôm kơđĕč 12 êlan 15 si ñu laĭ, mơak mbĭt mơak, mơhia mbĭt mơhia. Djơ̆ mơ̆ hă? Yuăn pia một con ngựa vì đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Ih mơak mă ih dih dôk ti čar Mi dih hĕ. Djă ih dih dâo dôk ƀơ̆ng năng ŏ sem mơak. Laih anŭn ayŏng adơi dôk čar Việt Nam dih, nao krư̆ kơđăl msĕ si hrơi 11 mlan 6, thŭn 2023, msĕ si Krăč, Ivo, Nay Blang. Msĕ si Thái Lan, ih Kuñ Ƀuôn Dap, anai hĭn kăm mơ̆ tin ôh. Si ngă, ƀing ih mă bruă tơ anŭn, si ngă mă bruă, mâo tơlơi bi mguôp hă. Brơi ih jing sa. Kâo nhắc lŏ. Kơ tơlơi Kôrintô, 1 Kôrintô kơđĕč 12, êlan 26. Tơdah sa kơdriêk mâo tơlơi kơnap mơñai, jih jang kơdriêk mâo tơlơi kơnap mơñai mbĭt. Tơdah sa kơdriêk mâo tơlơi mpŭ, jih jang mâo kơdriêk mpŭ. Si ngă ih mơak mă ih Kuñ Ƀuôn Dap ñu dôk ti Thái Lan arăng krư̆ kơđăl. Mơak mă. Tơlơi ih Kuñ ngă anŭn si ngă, ñu ngă čăn ñu hĕ. Amĭ ama ñu mčur ñu hĕ, brơi ngă hĕ. Mŭk anak ñu hĕ. Mơ̆ng ih pô, ƀơi čar Mi dih. Ƀơi čar Mi dih, blŭ laĭ ngă wĕ, blŭ wĕ. Ƀiădah ih mâo trách nhiệm ôh snăn yơh. Wơ̆t kâo pô anai, kâo dựa vào mơ̆ng ih ƀơi dih mơh. Ƀơi čar Mi dih mơh. Anŭn mơi sa, dăm kâo dăm săn săn lĕ. Tơdah arăng djai kâo, arăng krư̆ kâo jing, tơlơi djai kâo, arăng krư̆ kâo anŭn jing tơlơi ai mang. Ih blŭ ƀu sĭt ôh. Tui si Yakơ kơdrêč 1 lan 22, brơi ih ngă tui si tơlơi ih blŭ, amâo djŏ mplư diih ôh. Djŏ mơ̆? Brơi ih ngă tui si tơlơi ih blŭ, amâo djŏ mplư diih ôh. Blŭ leh lui, blŭ leh lui, blŭ lui djŏ snăn ôh. Brơi ih tui, brơi ih ngă tơlơi anŭn. Ih đăm ôh blŭ ai mang. Snăn lĕ jih jang ayŏng adơi drơi dôk tơ hrơi tơ Thái Lan anai. Kâo amâo čang hrơi ôh ayŏng amai adơi tơ Thái Lan anai. Lăm jih jang hmei pô djŏ jăn kâo ôh. Kơ yua dah tơlơi đaŏ drơi mâo leh tui si lăm Yakơ kơdrêč 2 lan 14. Ơ ayŏng amai adơi, tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă, ƀiădah ôh tơlơi đaŏ anŭn dưi bi mtlaih ñu mơ̆. Snăn tơlơi đaŏ hmei mâo leh. Hmei đaŏ, hmei srăng mâo tơlơi bi mtlaih mơngăt hmei. Ƀiădah bruă ngă, yua dah bruă ngă anŭn. Hmei đaŏ anŭn ñu mâo hai cái từ để về. Đaŏ có nghĩa là tin. Đaŏ có nghĩa là gưt. Gưt asăp mơ̆ng ih mtrŭn mơ̆ng dih. Gưt asăp ih pô puă hlăp mơ̆ng dih. Snăn hmei ngă. Tui si Yakơ kơdrêč 1 lan 22. Anai. Ih đăm laĭ ôh mă snăn ƀu thâo ôh tơlơi Aê Diê blŭ. Kơdrêč 2, êlan 22. Ñu amâo tŭm ngă ôh tơlơi arăng tŭm hmư̆. Sorry. Ñăm leh anai kôn, sorry. Kâo mă ñăm, yua dah ñăm. Yua dah anŭn ñu, êran lăm kăn. Yakơ kơdrêč 2, êlan 22. Snăn ih ƀuh tơlơi đaŏ bi êdah hlăm bruă ñu ngă, leh anŭn hŏng bruă bi êdah tơlơi đaŏ jing tơlơi klă leh. Đơ jih jang ayŏng adơi hrơi ƀơi Thái Lan anai. Yua tơlơi bi êdah. Kơnơ̆ng đaŏ đôč tui si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, amâo mâo arăng tơjuă ngă sat, amâo arăng pơdjai ôh, amâo arăng krư̆ kơđăl ôh. Tơlơi ngă. Tơdah tơlơi đaŏ ih amâo ngă ôh, mâo tơlơi bi êdah tơlơi đaŏ ih mơ̆ng. Snăn ih đơ ayŏng adơi dôk ƀơi čar Mi dih jing sa wĕ. Ih Duen Bơdap, pul Ma Čăm, pul Y Mut, pul Ma Tra, pul Y Phơ, pul Y Hin, pul Y Rong jing sa. Tơdah ih ƀu jing sa ôh anŭn. Tui si Mathiơ ñu čih. Kâo ƀuh. Mơta hră mơkăn ñu laĭ. Hră anŭn tui si kâo ƀuh lăm Mathiơ mơ̆n. Ñu laĭ sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Ñu laĭ snei anŭn. Tơtač anai ôh a biăp. Ti gŭ ti Satan. Âm mưu đôč. Tơlơi anŭn âm mưu đôč. Sĭt tơlơi âm mưu. Tơdah ih ƀu khăp kơ pô riêng gah ôh, tơlơi đaŏ ñu sĭt mơ̆n. Ih phải khăp pô riêng gah. Ih Duen khăp kơ pul Ma Čăm, Ma Čăm khăp kơ pul Y Mut, Y Mut khăp kơ pul Y Phơ, Y Phơ khăp kơ pul ƀing Đêga. Jih jang pul. Ti anăp mơnuih ñu đŏt lông, ti anăp Aê Diê jih jang soh sơăi. Tơl mâo tơlơi gŭ ang Aê Diê, Rôm kơdrêč 3, lan 23. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Si ngă, Rôma đoạn 3 câu 3. Vì mọi người chúng ta đều là phạm tội, thiếu mất sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Tơ anŏ tơlơi djŏ ih. Mơ̆ng anŏ djŏ. Kơnơ̆ng brơi jing sa ayŏng amai adơi, jing sa wĕ. Kâo blŭ anai ih hmư̆ sat. Ƀiădah kâo blŭ anai anŭn blŭ tơlơi sĭt nik. Kâo brơi jih jang ayŏng adơi hlăm čar Mi jing sa wĕ. Ông A soh, kâo pap kơ ông B. Ông B soh, kâo pap kơ ông C. Jih jang jing sa. Msĕ si arăng dlê pă drơi mâo mơ̆ng. Si ngă pă drơi mâo mơ̆ng. Ƀơ̆ng bĭt. Ih mơ̆ng gŭ mâo dưi ngă ôh. Ƀiădah si ngă. Sa drơi klah đuaĭ. Ƀiă. Ih mơ̆ng gŭ ñu laĭ phung tlâo drơi ƀu jăk ôh. Phung tlâo drơi dih, blŭ sat ih. Laih ñu pơkah yơh anŭn. Laih anŭn ih mơ̆ng gŭ mă čih, hlăm pă drơi. Hlăm Yuan ñu laĭ kẻ thù anh em là ma quỷ, như sư tử rống đòi rình mò tìm kiếm người nào có thể nuốt được. Dạ, ñu pia phung rŏ drơi, ñu pia yang sat. Msĕ si mơ̆ng gŭ gruh, tui duah hlơi pô ñu thiêk ƀơ̆ng. Tơlơi anŭn tơlơi yang sat đôč, tơlơi yang sat lĕ, tơlơi kơnuk kơna yang sat, tơlơi kơnuk kơna cộng sản đôč, ñu kơčĕ, ñu msĕ si âm mưu ñu. Msĕ si ñu laĭ kơ pul Y Duen. Đăm mguôp ôh kơ pul Ma Čăm. Ñu laĭ kơ pul Ma Čăm đăm mguôp ôh pul Y Phơ. Ñu laĭ kơ pul Y Phơ đăm mguôp ôh kơ pul Y Rong. Ñu laĭ kơ pul Y Rong đăm mguôp ôh pul mkăn. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn, tơlơi yang sat đôč, ih đaŏ prŏng hĭ kâo, ih dŏ pơ Mi lĕ, ih mục sư, giáo sư, tiến sĩ. Nhưng mà ih ƀu thâo ôh lăn anai, tơlơi anai. Hãy tỉnh thức. Yuan laĭ. Hãy tỉnh thức đi. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ. Ai tỉnh thức. Snăn tơdah ih ƀu mdih ôh tơlơi anŭn, ih ba djuai ana drơi dŏ dŏ tơ lŏn anai. Dŭm thŭn anai kâo 8 thŭn laih. Ka mơ̆n nao čar Mi ôh. Mơ̆ kâo ană kâo dŏ čar Việt Nam dih, arăng tơjuă ngă sat. Laih lu pô mkăn. Wơ̆t kơ phung ayŏng adơi dŏ tơ čar Việt Nam dih, arăng ngă sat nanao. Anai hĭn ti phung Bahnar. Arăng yaih, pơ̆k yaih sang sang kơ ƀing. Lĕ pô mơ̆ mơ̆, ayŏng adơi ƀơi Mi dih mơ̆ đĭ mơ̆. Đài ABC, ñu pia ABC. Đài Á Châu Tự Do, đài anai đài dih mơ̆ mơ̆, mơ̆ mơ̆. Si ngă tơlơi anŭn, ih dŏ čar Mi. Ih laĭ ih mă bruă, ih tơlơi pơdah ih. Mơ̆ tơlơi pơdah ôh. Snăn ayŏng amai adơi. Kâo čang blŭ anai, kâo blŭ jih ai rê. Ih lŏ ô tô, ih ăl tŭ. Kâo không cần quan tâm, kâo quan tâm ƀôn sang kâo. Kâo quan tâm bruă ayŏng adơi djuai ana dŏ ta Thái anai lu thŭn laih ka ƀu tui ta nao ôh. Kâo quan tâm anŭn đôč. Kơnơ̆ng Yuan đôč khăp kơ Đêga drơi dŏ tơ anai. Brơi braih mơkuač. Ngă hră mơar drơi ta ƀâo lĕ. Pơ đăk Đêga drơi tĭ. Tơlơi khăp ih. Lăm 1 Kôrintô, kơdrêč 13, lăm 13 ñu. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi khăp ih. Tĭ tơlơi khăp ih. Ih tŭm răk nanao tơlơi hră anŭn. Ih tŭm đĭ ai nanao hră anŭn. Ƀiădah ih ƀu ngă tui ôh.